Fakte tio estas tre bona, mi preskaŭ ne rimarkis, sed tio estas tre bona, speciale kontraŭ estroj kaj elitoj. Do preskaŭ certe mi elektu tiun. Nu jes, mi elektu tiun. Sed mi do havas sufiĉe multajn kartojn, kiuj elĉerpas. Mi devas provi trovi. Ne, mi povas aĉeti ekzakte nenion. Trovi iun manieron por gajni avantaĝon de tio. Ok, do tio ne havas valoron al mi nun. Mi povus iri tien kaj eviti la estrojn, sed mi pensas, ke mi ankoraŭ volas havi estrojn. Do se mi iras tien, mi povas havi eliton, pardonon, estas elito, ne estrojn, eliton, ripozejon, eliton kaj denove ripozejon antaŭ la batalo. Do tio devas esti sufiĉe sekura pro la diversaj ripozejoj survoje. Kaj mi povas gajni pliajn relikvojn, do mi iru tien. Do, kiam mi esploras serion de tombejoj, mi trovas grandan sarkofagon kadritan per gemoj en la mezo de cirkla ĉambro. Mi ne povas legi la skribaĵojn sur la ĉerko, sed mi ja rimarkas nigran nebulon elfluetantan la flankojn. Ok, do mi povas havi relikvon, sed havas duan ŝancon fariĝi malbenita per aktodo. Nu, ok, mi volis diri, ke se mi havas tiun malbenon, mi povas forigi ĝin el ĉe budiko, ĉar tio ne estas tre multe kosta. Nu, kostas 100, sed eble mi povus sufiĉe facile, rapide, nu ĝuste tempe havi tiom da mono. Sed fakte mi jam elektis alian vojon, do mi ne plu povas iri tien kaj ne plu estas butiko en la cetero. Do mi pensas, ke ĉu mi volas riski tion? Jes, ĉar estas interesa kaj mi ŝatas relikvojn kaj mi sukcesas. Mi malfermas la ĉerkon per puŝo, la nebulo sendanĝere forvaporiĝas. Ene mi trovas la mortan restaĵon de medalita soldato, kiu tenas malnovan relikvon. Mi ŝtelas ĝin kaj daŭrigas. Do estas skribilpinto, ĉiu deka atako, kiun mi ludas, faras duoblan damaĝon. Do fakte kelkaj homoj diris, ke tiu ekzistas nur por igi homojn, kiuj filmas videojn pri ĉi tiu ludo, senti sin stulta, ĉar tiu ĉiam forgesas pri tio. Ok, mi provu ne forgesi, sed verŝajne mi ja faros tion. Do estas kofro kaj en ĝi troviĝas denove iom da mono kaj jarcenta puzlo. La unua fojo en ĉiu batalo, ke mi perdas vivon, prenu tri kartojn. Do tio helpas, ĉar mi preskaŭ certe ofte perdos vivon almenaŭ unu fojon en bataloj. Do post tio estas batalo kontraŭ estro, elito. Do ĉu mi volas pro tio nun ripozi, aŭ ĉu mi fidas, ke 41 vivpontoj sufiĉas? Ĉu mi fakte volas plibonigi karton? Jes, mi volas plibonigi mia metaligo, ĉar ĝi gajnigos al mi pli da ŝirmo tiel. Ups. Do mi pensas, ke mi elektu tion. Ankaŭ tiu povus esti bona plibonigo. Kaj ankoraŭ tiu, sed unue mi elektu metaligon. Bone, jen la elito. Estas la grisa libro. Kiam tiu damaĝas min, mi havos vundon en mia forĵetstako. Do ne tuj, sed poste en la batalo mi povas havi tion. Kio estas karto, kiun mi ne povas ludi? Ok, do mi ne povas fari tre multe ĉi tie. Do mi supozas, ke mi simple, o mi ja havas multe da, oh jes, pro tiu, ĉu ne? Jes, mi venas de ripozejo, do mi havas du pli da energio. Do mi povas pli ma pli fari tion. Tre bone, mi tuj uzu tion. Jen, nur faras duonon de la damaĝo nun. Tiu fakte pli malpli forte atakas, do mi devas sufiĉe rapide mortigi tiun. No, mi faru tion. Ah, afero estas bona, rekonia okazon estas bona.
La frappe. Ok, obstinazione. Sufficient bonus. Flambaro. Oh yes, anche tu puoi essere una charge, ofte attacca multi foil in un ufficio, CTU è malamico. Ne più bisogna schirmi, se mi scusi che è simile farlo per la lasta e la schipponto. Ok, non mi provo memoria per TV. Ok, offero questo tre buone, già per costas iom da vivo. Do ed ogni nur volas fare tion se ogni pensas che ogni ne povus vengi con tiel. Eble mi ancora ne usu gin, se eble poste. Non mi povus fare tion. Fakte eble mi ja usu gin, char mi ne havas multain cartoin por ludi. Mi ne volas ludi tion se gi ne mortigas, se tion ne mortigas la malamicon. Com se mi devas. Che mi povus usi tion se mi havus pli da attacco, do ja mi usu gin. Kai, oh yes, oh, mi prenas S3 pli da kartoi pro tiu jarcenta puzzlo. Do nun mi havas multege da kartoi. Mi povas fakte uzi tiun, ĉar kostas nenion, kaj ĝi atakos tri fojon, do tio bonas. Jam sufiĉas. Ja, mi uzu tiun, mi supozas. Nu, mi certe rekonu okazon, ĉar mi volas forton. Do mi povas. Forse stacco, mi volas ne offre reconi ocasion. Mi pensa che tiu ciam attaccas do reconi ocasion tre bonas. Reconi ocasion. Yes, do mi usu duobla frap, duoblan frapon. Cap frapon. Electo tiun. Kai, oh yes, de nove. Vole tiun de nove, cer. Mi devas avi shirmon. Kai nu kiun alian povas esti ludata du fojojn tiu sed ne mi ne volas tion da mi ata ho mi povas unue fari tion fakte eble mi povas elekti riton tranĉilon eble jam mi povas mortigi ĝin venon vice ĉar mi ja havas pli da multe da forto jam. Domine prenu plian karton. Domine uzu tiun. Mi uzu tiun por ne perdi ĝin kaj simple ataki. Ataku tien. Tio ne gravas, sed kial ne? Ĝi prenos pli de damaĝo. Nun, bone. Mi povas denove rekoni okazon eĉ. Aĝu. Ok, oh, estas sen costa pro la... pro... Crisaldio. Bone. Nun ci attaccas nur unu foion. Kai, fakte mi ne havas bonan manieron por... shirmi. Bedaurinde. Damage unu... Ah, momenton. Fakte. Tridek kvar, to estas sesdek ok. Kai sesdek, tio facile sufficias. Ah, nur mia sekvonta atako, do ne estas miaj sekvontaj du atakoj, malkiel tiu alia. Do povas esti 34, 94, ankoraŭ sufiĉas. Bone, ne. Mi uzu tiun unue, poste tiun, kaj nun ĉi tiun. Jes, bone. Mondula ĵetono, je la komenco de ĉiu batalo, forĵetu anan kvanton da kartoj kaj poste prenu tiun. Ok. Ja komenco de ĉiu batalo. Ok, do mi povas... Fakte mi povas... Ah, mi ne prenis tiun stat... tiun malbenon, do alie mi povus uzi tiun por tuj forĵeti ĝin. Nu. Kion mi trovas? Kolero povas esti bona, ĉar mi havas multe da forto kiun mi povas gajni. Tranĉeo estas... Povas esti bona de tempo al tempo, sed mi havas kelkajn manierojn... Ĉu ne? Por gani shirmon mi memoro che ti ho messo sia ok
organisiere man ja la fino de mia vizio, fakte nur unu manieron, nur tiun metaligon. Do povas ancora esti iom bone, kion faras tiu, diabla fajro elĉerpu mian manon, faru po sep la damaĝo por tiu elĉerpita karto elĉerpu. Ok. Fakte ne tre malbonas, sed mi pensas ke mi preferas la aliajn du. Eble. Ĉu mi ankoraŭ mankas al mi energio? Ne tiom, ĉu? Ĉar mi havas sozuon nun. Mi pensas ke mi volas tiun, ĉar mi ne havas multajn manierojn por ŝirmi. Mi jam rimarkis kelkajn vicojn, dum kiu mi ne povus ŝirmi. Do mi denove havas la saman quanton da vivo kiun mi havis je la komenco de tiu batalo. Ti volas mi iru tien por forĝi denove plibonigi alian karton kiun mi nun volas plibonigi tiujn kvar fakte ankaŭ tiun iomete kaj ankaŭ tiun por havi pli da malforta en la kartaro, malforta fakte estas tre grava. Eble tiu fakte estas plej grava, ĉar forto mi havas pli da forto de rekoni okazon, do tio ne tre gravas ĉi tiu karto. Tiu nu ja bonas, sed ne tiom laŭ mi ĉiokaze ĝi faros multe la maĝo rapide. Tiu nu kiel mi jam diris, mi ne havas tiom da problemoj pri energio pro tiu sozuo, kaj tiu estas bona sed ne tiom grave. Mi pensas ke mi volas la malforta, la plian malforta.